Даказаць, што вы можаце, прапануюць у Брэсце. Касцінг новага рэаліці-шоу белтэлерадыёкампаніі «Я магу» перамясціўся ў абласны цэнтр. Першы дзень адбору самых таленавітых у розных галінах брастаўчан у рэпартажы Алісы Грыгарчук. Виктор Нестерович, здрасте. Здравствуйте. Расскажите, что умеете делать? Умею свистеть под музыку. Мастацкі свіст, танцы, глытанне голак. Усё гэта і не толькі дэманстравалі членам журы народнага шоу удзельнікі брэсцкага кастынгу. Народныя таленты аказаліся рознабаковымі, рознаўзроставымі і рознажанравымі. Приходит очень много пожилых людей, очень пожилых. 86, 95 лет к нам пришел мужчина в образе женщины. И это радует, удивляет одновременно то, что они не сидят на скамейке, там, не ждут чего-то, а действуют, живут, двигаются. Очень много талантливых певиц пришло, очень много. Хорошая, видимо, школа. Аб кастынгу праекта «Я магу» зваршчык брэсцкага аўтапарка Александр Цюшкевіч даведаўся падчас абедзеннага перапынку, убачыўшы рэкламны постер, і зразумеў – вось ён, шанец. Если уже пройду в следующий тур, это будет, конечно, хорошо. И чтобы людям, которые когда-то не верили, то они просто увидят и поймут, что, наверное, все-таки зря. Вот. Поэтому по-любому придется постараться доказать обратное, вот, и показать себя стране. Але проста паказаць у першым туры мала. Трэба даказаць, што без цябе наступныя 12 эфіраў народнага шоу проста немагчымы. Ищем так, чтобы было вау, чтобы было интересно зрителям, чтобы была возможность была поставить какой-то постановочный номер, шоу-программу, чтобы было интересно. Самое главное, я думаю, отношения и желание, что ты хочешь. Я могу, и я хочу. Але галоўнае, пры любым падазрэнні на талент яго носьбіту ўсё ж дайсці да кастынгу праекта «Я магу» і прадэманстраваць свае ўменні. Аліса Грыгарчук, Тыгран Акапян, абласныя навіны, Брэст.